Salah tarus. Kita deng Rijal. Sekarang habis to. Habis to. Ini. Kita main. Guru. Bisa nih. Menang. Karena jarang pakai. Yang ini gagal bonet nih. Habis tu biar kamera ke sana. Lanjut, lanjut. Bro, lu suara, suara mana? Ayo bajuang sampe sini. Rian pake tanya game ka? Maksudnya apa?